Республикӑра архив каҫӗ акци иртрӗ. Кӑҫал ӑна Чӑваш Енри архив службине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Йӑлана кӗнӗ уявра Алексей Енейкин пулса курчӗ. Чӑваш патшалӑх истори архивӗ республикӑри чи пысӑк аваллӑх управӑшӗ шутланать. Халӗ кунти документсен шучӗ миллион та 300 пинрен иртнӗ. Ҫак калама ҫук пуян материала кирлӗ пек упранисӗр пуҫне вӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курни паха. Ҫавӑнпа та архивра кашни кунах ӗҫ вӗрет. Халӑха йышӑннисӗр пуҫне специалистсем кивӗ хутсене ҫӗнетес тата цифрӑна куҫарас ӗҫре ӑнӑҫлӑ тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни ҫын хӑйсем патӗнчех пирӗн сайт ҫине кӗрсе усӑ курччӑр тесе ҫак документсене цифрӑна куҫаратпӑр. Хамӑр республика ҫыннисем кӑна мар, ытти республикӑсем те, ытти регионсем те ҫак пирӗн пурлӑхпа усӑ курма пултарччӑр тесе. Хальхи вӑхӑтра пирӗн 250 ҫын ытла усӑ курнӑ Ҫак пирӗн сайтпа пире вӑл савӑнтарать. Чӑнах та ҫынсем пирӗн патра килсе ҫӳремесӗрех хӑйсем патӗнчех кирлӗ документсене тупма пултараҫҫӗ. Архивистсем управӑшра халӑх пухса тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелессине те ырӑ йӑлана кӗртнӗ. Архив каҫӗ акци, сӑмахран, кашнинчех кӑсӑклӑ иртет. Килсе куракана яланах мӗн те пулин ҫӗнни кӑтартса тӗлӗнтереҫҫӗ кунта. Акӑ хальхинче те Иван Яковлевӑн ҫавра ҫулне халалланӑ кӗтес пурне те тыткӑнларӗ. Кунта аслӑ вӗрентекен хӑй аллипе ҫырнӑ документсем упранаҫҫӗ. Ак ҫакӑ Яковлев Чӗмпӗрти гимназире вӗреннӗ вӑхӑтра хӑй аллипе ҫырнӑ арифметикӑпа алгебра тетрачӗ. Курӑр-ха, мӗнле хитре ҫырнӑ вӑл. Унӑн почеркӗпе паллашма пултаратпӑр. Ҫавӑн пекех тата нимӗҫ чӗлхинчен вырӑс чӗлхине куҫарнӑ тетрачӗ. Кӑсем пурте оригиналсем. Вӗсем пирӗн Иван Яковлевич Яковлевӑн уйрӑм фондӗнче упранаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ытти тетрачӗсем те пур. Сумлӑ вӗрентекенсене халалланӑ документсемпе архиври тепӗр залра паллашма пулать. Экспонатсен йышӗнче сӑнӳкерчӗксем, кӗнекесем, паллӑ ӑсчахсен докуменчӗсем. Ҫак пӳлӗм вара куракана ачалӑха тавӑрать. Иртнӗ ӗмӗрти теттесем, тӗрлӗрен вӑйӑ хатӗрӗсем, кӗнекесем, кашни япала ӑшӑ туйӑм вӑратать. Курав лаптӑкне телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ. Хӑнасем ҫак кӑсӑклӑ япаласемпе паллашнисӗр пуҫне ӑсталӑх лапамӗсене хутшӑнса ал ӗҫӗсемпе аппаланма пултарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.